Whakalo whalahia tu hane I hatau tulu do wala tala tu tupu ke lata ia moe a whiawhi nei. Whakamua kua whakakise mana tu tupe e whalu tau tangata moe tau mamatua he motu. Hanga awia ke he tā tangata nofu pangontā ke he tau motu kehe. Kua langona ai, kua hoko mai ia ke he motu he whahitaupu e kua mole moe a manaki ke nofu ai ki niwe. Tā he pāsese nei hoko mai ke he motu he angofua he whahitaupu kua mole. Kua iloa ai ko ia koe tangata kua whaiwhakahala kua lango kia ia ke he mui hana he nofu atu ke tau motu kehe. Ko talahau mai e taha ofisa ngahua whakatu whono, ko I loa mai he tau ofisa mai he tau motu kehe e tau hoko taki kua lango ke tangata nei. Ko I loa ai koe tangata tāni nei, ko tuku whenonga mai ki niwe mo he ana hoana mo I tuku ua e tau whanau. Huhu atu ai e BCN News ke ofisa mai tau tangata o mai mo e watu Immigration Office, mo I pehe mai koe nāka I la whakakatoa ia e tau kumianga halau tolu ke he mena nei. I loa ai BCN News, kua I loa foki he kapeneta e mena nei ni tupu, kua hokosia mai tangata kua holia e tau mata whakatuwhono he tau motu kehe ki niwe, moe koe whakatali atu ke he tau kumianga he tau ofisa ngahua, tō tau se he tau whiwhilianga. Kua matutaki mai whau ki whalu a tau matua he motu ha kua tupe ke he tāla nei kua longona e he whahitapu kua mole. Koe mata whakatuwhono Immigration Act ua awhi hong fulmataha niwe, ni pehe mai nākai maeke e tau tangata kua holia e tau whakatuwhono tohi he tau motu kehe moe kua no nofo pangotā ke tau motu ia ki o mai ki niwe. Nākai maeke fōki e tau tangata kua liua ki mai he tau motu ia puke deported ki o mai ki niwe. Kai taha fōki e wala ki he mata whakatuwhono nei ni pehe koe maeke e kapeneta ki e talia moe fuakiange e taliaanga ke no nofo e tau tangata pehe nei ki he motu. Talahau mai e ki pole ke he whahinga hua mai tau tangata o atu mai o mai, ko Lilifu ko Crosley tātui, ke whakamawhana atu ki tau tangata he motu, ke whakahautoka mai kai whakakatoa e tau kumianga he tau whesanga hua he whakatuwhono ke he mana nei kua tupu. Kua whakakise e tau manatu he palemia ko Lilifu ko Dalton Tangilangi, hanga au ia ke he taha kupupulanga he tau mga honene ko langonai e manako ke hiki e aho ha niwe ke whakatatai mo e aho ha New Zealandi. Koe tau wala tala nei, ko langona viko ai ki he tau motu he lalolangi, ki he tau tangata whakapuloa I New Zealand, Australia, sipihia ki Pelitania. Koe tala hangau ia ke kupulanga he ke pule motu ko Lilifu ko Terry Coe, ke hiki e aho niwe ke tatai mo New Zealand. Hana I e tau manatu he palemia hangau ia ki he tau pulanga ia. Nā mukamuke e tau whakatutala ke hiki, karuna hei dunga hua ha ke tause, mui tau tali hanga ma popo, he laulahi he mot. Mai longa lahi whalu he tau whahi business. Ne manako ke o wheda taiaki me tau waho. Ha iai fōke a lau tōru ne he takani he naia. Koe whai kehe mai hanga mai ki siang. Whalulahi he kehe a tōru a tahe ahu I tua no koe de taibia. Kai hei fōke. Whalu he tōru a ngata ne mau ngai ni tunga nganga tapu a ke mahani do lot ka eke ke hiki ko masi ke do hiki ange fatu tala ke mo e ka kanu ho mai mitaki anga to na dos akuna ta falo do na tapu do tolu ko mau de we au tapu ni ka hiki linga mau ngai nganga pe ka tapu kai me ko to me ke tos kai me la hina ke au noa, mo e mana tuanga ke sianga e mitakianga mai motu. Koe tahania nei he tau kupupulanga kua langawhiha he lalia I ke pule motu ke Terry Coe ke tuku atu ai ke whono ke pule kai nāka I lākau tūia. Ke he whakatu whono ke mahu tonu nei, mahuinga, ke ei mahuinga lahi ke mahu nei ka hako I tō nātanga hua kai whia, ke he wharu ka peko manako ke laumatai, ke tau se tau kumianga me tau whatu tālanga, whia lahi whatu whono ei tau whi. Haka tau mena ke ha tau toros ke ngā hua kai mai longa e longa ngā hua he whatu whono mahu ni, kai mua atu ke he anganga ke he ngangawe he moe tau blekua e nei te tupu mai, hako e COVID si whakatu mua e matanga hua ia ke mahu ni,
kai ono fuki to tanga ho tunga ia porque forma mena fuki kai ma hodi mawinga ke ono whakarolahi ke ronga hua ke lata i mai COVID mai mauanga po la tupe ke lata i mai tau ahu i mua ako na ilo i tau tolu ai e fosianga ke nangawe. Kua mana ki ai ke pā e tau whanawhana he tau manupeka moe lupe he aho lotu he whahi tapu nei koe aho tūlungu fulu he mahina ha sepe tama. Pihea he whakamōli mai he whahinga hua leo leo ke muitua ke he tau hata ki angane kua whakātā he whano kapeneta he mahina kua mole. Koe mga aho nāne whakailoa ai he ikipule he potaanga he tau whahinga hua mai tau kolotu fungasia. Koe lilifu ko mona inu ke whakātā ni e tau whanawhana he peka moe lupe ke whakakau pā mai he aho tūlungu fulu he mahina nei ha sepe tama. Koe mena ia kua whakamanatu atu e whahinga hua leo leo ke mai longa koe aho whakahiku ke whanawhana e lupe mai peka koe aho lotu he whahitapu nei. Talahau mai e tau ofisa he whahinga hua leo leo koe whai matapulua ngaia ni ne toi ke whahinga hua. I loa ai BCN News koe tongi whoki e tau tangata whanawhana ha koe pihea lau tōlu ke tau mga ia koe tau ukalahi e tau puha matapulu koe limungu fulu e tā la he taha e puha. Kua whakata ai e ofisa he komisina ha New Zealand ki niwe ke lata ia mo tau tangata kua tonuhia mo e manako ke vili ai ke he tau vili anga lahi ha New Zealand. Koe whakailoa anga nei ne moa mai he ofisa he hukui ha New Zealand tā pio tō hawhangi ai ke lata mo tau tangata kua tonuhia ke vili ke he tau vili anga lahi ha New Zealand. Ka mata ai he aho pongipongi koe aho uafuluma hewa ia sepetema ke whakakau pāmai he aho hongfuluma lima he mahina o ke topa ke matahola whā hea whiawhi. Mai ki a koe ke whinatu ki he ofisa i tā pēu ke whakapū ke hawa pepa vili ke whakawhano atu ke he motuko New Zealand. Mai ke whoki he tau ofisa ngahua ke langamatai a koe ke whakamau hawa hingoa ke eke ai mō tangata vili. Kumi atu ke he ofisa he komisina tokolunga ha New Zealand ki niwe i tā pēu po ke whakakia atu ke tau lau papa kupanga hila vote.nz. Ko i loa mai ai he aisini he kautaha i New Zealand ko e matakau o Bellini's Travel nā kai hoko e wakalele ne whamahani ki hau he toa hangfua nā kai hoko mai he māmhea honei. Talahau mai ko e kakano asi nā kai hoko mai e wakalele he māmhea honei ha kua nā kai lahi e koloa e amanaki ke tahake mai ki niwe tunga whamahani. Kai mau ngai ni e wakalele pāsese ke hoko mai ke whaitapu ka hau. Koe wakalele whaitapu ka mole ni he hoko mai ai hongfulu mawhitu e pāsese. Koe whakailoa anga whakahiku ke he tau puipuianga he tau puhala o whenonga ni moa mai ai he whakatuwhono he aho taha he mahina na sepetema ni kua hiki ai tau numela pāsese kua maeki ke hoko mai ki niwe mai he uafulu maono ke he hongfulu malima. Ka koe whaitapu ka mole kua mole ai koe hoko mai toko hongfulu mawhitu e tau pāsese ki he motu. Si pihia ha tau tōlu a tau walatala tutupu ke lata ia mo e kamataanga he whahitapu nei, a manaki ni ke manuine pō, nono whā.